Hey, ¿qué onda banda? Bienvenidos de nuevo acá al canal. Como pudieron ver, en esta ocasión tengo un unboxing que para mí es muy esperado. Tenemos al Charles Xavier con su sillita voladora, totalmente inspirado en la serie de los 90 de los X-Men. Esta figura, en cuanto la vi anunciada me volví loco. Está muy grande, no deja salir bien en la toma. Vean qué bonita ilustración de Charles. Atrás tenemos la fotito ya retocada. Se ve muy bien, los detalles de la silla, de lo que trae. La descripción del personaje, una foto aquí del Deadpool con scooter, que la verdad no me interesó tanto, ya tengo dos Deadpool, no quise conseguir más, nada más por el scooter. Y vean, qué chulada, papá. Es una figura hermosa, es un indispensable en toda colección de X-Men. Y además, según yo, esta es la primera que sale con los 80 años de Marvel, las conmemorativas, que nada más es una etiqueta, realmente no pasa nada, pues es un añadido aquí, no pasa que sea o no sea de los 80 años. Estoy muy emocionado por abrirla, así que a lo que nos truje, vamos a abrirla. Lo que la ando sacando, quería yo comentar este detallazo. Vean el fondo de la caja de Javier, con la ilustración de la serie de los 90 con la que yo crecí. La verdad es algo increíble y que se agradece muchísimo. Ahí está fuera del empaque, por decirlo así. Vamos a sacarlo del blister. La silla viene en dos partes, trae su propulsor, su asientito, su cobijita, su respaldito y su cerebrito. Lo voy a acomodar chido y ya se los muestro. La silla viene de las de acá, les muestro más o menos cómo ensamblarla. Tomamos una parte, yo creo ponemos el sillonzazo este, el respaldo. Está hecho para quedar, ya vi que la regué. Y bueno, vamos a ensamblar la silla. Primero, según yo, le ponemos el asientito. Hay que ver que encaje bien, para que se pueda sentar el tío Javier. Ahí está, mira nomás. Es fácil. Luego le dejamos ir aquí el respaldo. Yo estoy viéndolo afuera de la cámara y creo que no sale. Ponemos el respaldo. Y listo. Nada más hay que cerrar otra vez. Y se supone que debe quedar. ¡Tarán! Y ya quedó. Verán. Ahí se ensambla. Si gusta uno, la puede atorar aquí en el efecto volador. Que igual se ve bien, aunque creo que a mí me gusta más sin el efectito. Ya nada más la mantita trae para cuando coloque uno a Charles. Le pone su mantita y ya quedó. Vamos a ver a Charles. Aquí está el muchachón. Dejen enderezo un poco la toma. Es inválido, no puede estar de pie, pobre amigo. Ahí está. Ya le puse aquí el casquito que trae de cerebro. Tiene este efecto bien interesante. Se los muestro más a detalle. Vamos a cambiar aquí un poco la luz para que se vea. A ver. Ahí está, miren. Como de ondas cerebrales que se están expandiendo. Tiene un color perladito. Se ve muy bonito, la mera verdad. El hecho de que no sea simétrico me causa un poco de comezón, pero bueno, es porque estoy loquito. El casquito de cerebro, nomás que lo enfoque, ahí está, muy bien, gran detalle este de la manguerita, está con relieve. Acá atrás se enchufa el podercito que les mostraba. Y Javier pues es un molde clásico de traje, es el que trae Coulson, también es el que trae Camaleón. Y no me acuerdo qué otra figura también lo trae, pero es el clásico que se utiliza cuando una figura trae traje en Hasbro. La corbatita y todo, el verdecito, buen color. A veces en la serie recuerdo que lo sacaba así. Tiene sus manitas aquí en posición de pensar y esta en posición de que está usando sus poderes. Las articulaciones pues son las genéricas de este molde que ya todos conocemos. La silla en este color amarillo. Quizás le faltaron algunas sombritas para que se luciera un poco más, pero la verdad está espectacular, chavos. Por eso es una figura muy cotizada. Además tiene estos paneles que si nosotros abrimos, pues aquí tiene aquí su mouse como los antiguitos y un para mandar mensajitos si quiere. Por atrás un poco la línea donde se junta, pero pues nada que incomode de más. Pero ahí está, miren, más o menos así quedó. Quizás la mantita se la puede uno retirar. No me gusta del todo cómo se ve, pero bueno, ya es en gustos. Queda bastante bien, véanlo aquí en la silla.
Eso me ha pasado mucho, que se me está yendo para adelante. Quizás lo deba sentar un poco mejor, pero ya quería mostrarles cómo es que se mira. Ya nada más vamos a ponerle aquí el casquito de cerebro, que en las pruebas que estuve haciendo antes vi que está pues muy bien moldeado a las orejitas. Pero ahí está, vean nada más qué preciosidad de figura. Qué chulada, le doy vueltecitas acá, se presta la base para esto. La verdad está muy recomendada, búsquenla, todavía se encuentra. Está increíble, muchachos. Y además, si tienes una colección de X-Men, pues no puede faltar esto en tu colección. Te la recomiendo muchísimo. Y ya nada más para seguir deleitando la pupila, vamos a ponerle ya con sus X-Men al lado para ver qué tal se ve. Y bueno, más o menos así queda con los X-Men. Metí ahí 2 colosos porque quería ver qué tal se miraba. Igual pensaba hacer lo mismo con Wolverine, cambiarlo por otro para ver qué tal se ve. Miren, aquí está la prueba con otro Wolverine. Pero siendo sincero, con las figuras que lo pongas, queda excelente. Es una pieza que completa perfectamente cualquier tipo de colección de X-Men que tú tengas. Va a hacer que reluzca bastante bien. Yo la verdad se lo recomiendo muchísimo, amigos. Ya con esto despido el video. Si lo pueden conseguir, consíganlo. Bueno, espero les haya gustado este video. Muchas gracias por estar aquí, por ver, por comentar. Si no están suscritos, les agradecería que se suscriban al canal. Y bueno, nos vemos en la próxima.